Le loup et le coyote, conte Shoshone. Le loup était considéré comme un des dieux créateurs. Il y a longtemps, lui et les autres animaux parlaient et marchaient comme des humains. Le coyote était jaloux de loup, très respecté par le peuple Shoshone. Il décide de donner une leçon à loup. Il voulait que les Shoshones se détournent de loup et il pensait qu'il avait le plan parfait. Un jour, loup et le coyote discutaient du peuple humain des Shoshones. Le loup se vantait que si quelqu'un mourait, il pouvait le ramener à la vie en tirant une flèche sous eau. Le coyote avait déjà entendu cette histoire, cette fanfaronnade, et décida de mettre son plan en action. De ce sourire le plus innocent, il dit à loup : « Si tu ramènes tout le monde à la vie, il n'y aura plus de place sur terre. Une fois que les gens sont partis, ils doivent rester morts. » Si loup écoutait son conseil, coyote pensait que les Shoshones le détesteraient pour toujours. Loup était fatigué d'être toujours remis en question par Coyote et savait qu'il n'était pas toujours fiable. Loup hocha la tête, acquiesça calmement et ne dit rien. Après quelques jours, Coyote vint rejoindre le loup en courant. Sa fourrure était tout ébouriffée et ses yeux remplis de panique. Le fils de Coyote venait d'être mordu par un serpent à sonnette et aucun animal ne pouvait survivre à ce venin puissant. Coyote supplia Loup de ramener son fils à la vie en tirant une flèche sous lui, comme il disait pouvoir le faire. Loup rappela à Coyote sa propre remarque. « Les morts doivent rester morts. Je ne ramènerai plus les morts à la vie, comme tu me l'as suggéré. » Le peuple Shoshone raconte que ce fut le premier jour que la mort vint sur cette terre et que le fils de Coyote fut le premier à mourir. Personne ne fut plus jamais sauvé de la mort par Loup à partir de ce jour-là. Et le peuple Shoshone apprit la tristesse de la mort, mais aussi le prix de la vie. Malgré les efforts du coyote, les Shoshones ne tournèrent pas le dos à Loup. Ils admirèrent sa sagesse, sa force, et c'est encore le cas aujourd'hui. Tandis que par les nuits sans lune, Coyote pleure toujours la perte de son fils.